pakora nai di guys, bo khe bandakopi ni pakora siska. Msouh yom si bo khe msouh yom snam chá se taoh khe chápai ti ta se ha, bo no chem se ma khaih ha. Bung ni je yagmo se taoh khe ang chá tong. Taoh khe ang chem yakho ni chá tong gra go ska. Thamjok thang khe thaohmo ta sa de. Chao. Nouh wo banao chámo hing khe, je poto phano houhpung ri ma chao ska. Hing khe bazar wo pai chámo hing khe to nung basa rao pai khe kom se 100, 150. Paskhan rao se 30 taka, 40 taka khe se ro le mruh tawa no le. Yang yo khe ja kha aram khe houhpung ri ma chao no khe. Momo pho no khe ja khe houhpung ri ma chao. Tomato sauce ri kha ye. Maro hoksom kha chuh tong nung ba. Are mso tongmo nuhsing khe hoksom. Te jana last wo phung kha tong. A sauce ri gana do. Tong kha kosa ba. Oi, paisa tha bo Vishal market wo lamo. Bang bang khe thainoi thainoi le la tui yo thanng khe. Taoh le thanng ya baluh tha. Taoh khe chair pho achouh ya, ha tola achouh ta, ha tola. Chair pho achouh ya, table pho la ya, ma pho la ya, man cham se. Video khe tongma, ang pho reel video khe tong, short video. Thogra mai chápai duh ye khaja khe chámai rang sa. Ai biyong oro cham chu tha. Te ai bi pho yau phao para o. Tang khe pai pai ma chao. Chá bo chá pui bo pui sa. Nini gan tam, gan ma si nai de. Gan ma si na copyright bai. Chápai mai pho pa. Basa le tei na. Nang taoh sa tong chá ni video khe pai ya. Yag nai ma le chem se tha, ta abai se. Na saoh tha yag. Yag de, yag de chá de. Chápai na khe sring se, bo chos nang pai tham bai. Laruh pho tui mi si, pi man tha nai. Thao ya tha nai kna kha. Chup phe tong. Bodei ma khe cháma le srang bom do. Puri rao yag chánai, momo rao snam chánai, pakora snam nai, ruti puri jepho, je memo chakni makma dei ma khe ma le srang ma khe moi misung cháma khe sli ou. Moi chá ya ba ye moi. Bermai rao, a rao, mangso rao, tokdei rao chá khe. Thamso chákho pai ha. Thaya thaya sa. Last ta pai gana. Momo pho banda kopi se, banda kopi ni bsing yo le. Sobji ni kha. Last ta pai ha. Yak rao ma sla thao ha. Pai ha, chá pai ha guys. Tini bla sa chouh no.